Ćao svima, ja sam Luka, dobrodošli u novi video. Danas je novembar, ali ovaj video izlazi u decembru. Tako da za vas sad otprilike 2. decembar, za mene je kraj novembra. Zato što je kod mene novembar, nemam ono božićno, kao što sam imao prošle godine, božićno rasvjetljenje, lampice, jelka, ali zato imam kapicu i kamin. Tako da će biti, da ne bude da nije ništa. Danas snimamo testiranje švedskih nacionalnih božićnih slatkiša. Znači ja kao Švica, kao šveđanin, sam bio ovdje za Božik, ali nisam probao njihove slatkiše. Tačnije božićne slatkiše. Tako da ćemo to u ovom videu danas da radimo i svaki ću da ocenim. Julmust. I zašto ću njega prvog testirati? To je čisto zato da čisto da se ne bi ugušao s ovim drugim itemima. Tako da 50 centilitara ima ovako Deda Mraza patuljka nekog sa jelkom. Piše Julmust. I ova je bez šećera. Tako da se neću bojiti od ovog videa jer je bez šećera. Ovo baš izgleda kao Coca-Cola, možda malo tamnije. Sad ću da probam. Čudan ukus. Onako slatkasto, a nema šećera. Jako čudan ukus, ja ovaj ukus ne mogu da vam opišem. Stvarno morat ćete da probate sami. A ja ću ovaj Julmust staviti sada ovdje pored mene. Da bi mogao za sljedeće iteme. Piše da ima 66 komada. Bilo je jeftino. 66 komada, 300 grama, košta 200 dinara, tako. Malo mi je ispalo, tako da ćemo ova 3 baciti u smeće. Onako, nisu ljutkasti, nego kao da se osjeća malo neki biber ili nešto u aftertasteu, ali nema bibera ovdje. Na početku se osjeća kao normalni slatkasti kolačići, ali u aftertasteu se osjeti kao nešto. Pa, pepar znači biber, znači kolač od bibera. Na švedskom se zove kolač od bibera, ali na srpskom se prevodi na hleb od đumbira. Dosta su dobri. Zadovoljna sam sa njima.
Idu baš dobro s ovim Jul mustom. Tako da ako nekad vidite hleb od đumbira i ovu njihovu švedsku Coca-Colu, ako nemate švedsku Coca-Colu, što verovatno nemate švedsku Coca-Colu, nije to to. Znači, dosta je drugačije od obične Coca-Cole. Lusekat. Imate ovdje ovaj safran kao, u obliku slova S. Pa šta nam Bog da. Osjeti se da su suvi. To je moguće jer nisu friški jer sam ih sinoć kupio. Slatki su, suvi su, imaju ukus malo, jedan dan starog slatkog hleba i kad nećete na ovaj safran, to je onda puno pogodaka, da nema puno. Ovdje sad na sredini nije toliko osušen. Nešto sam na još malo safrana. Ovdje uopšte nije toliko suvo. Dobriš. Dobri su. Zaboravio sam da dam ocenu Pepper Kokur i Jul mustu. Za ovaj Jul must dajem 7 od 10. Za Pepper Kokur, znači kolačić od đumbira, dajem 6.5 od 10. Ne, dajem za njih 8 od 10 i za ovaj Lusekat 6.5 od 10. Fair. Neće da se otvori. Idemo. Srbija do Tokija! Može. Idem po makaze. Sam našao makaze, ali sam našao ovo za otvaranje čepova. Tako da će i to poslužiti. Samo ovako, ali radilo je. Sad pod prstom tvrd ga, onako osjećaju se tvrdo, ali su mekani. Možete da ih razvlačite, počne da pucam.
Osjećao se kao tvrda pena i ukus šećera s nekim čudnim, odvratnim ukusom. Ovome dajem, Deda Mrazovima dajem 3 od 5, razočarali su me. Očekivao sam da će biti bolje. Za ovo sam najviše bio uzbuđen zbog ovog mafina. Mekanje. Inače, su ovi mafini sa čokoladom, imaju čokoladu od gore, ali ne znam šta mogu da očekujem od ovoga. Idemo, pa šta nam Bog da. Muffin je odličan. Znači, odmah se osjeti sav ukus, nema nikakav aftertaste drugačiji. Odličan je, lijep je, mekan. Ko da sam ga pre 5 minuta kupio. Lijep je, mekan je. Jednostavno, isti je uvek mešavina onog aftertaste-a i onog prvog ugriza od pepper kaku. Ali osjetio sam ja kao da tu ima i neke mrvice pravog pepper kaku. Ima komadiće i baš se osjeti da kako je mekan i mnogo je slađi od ovog pepper kaku. Odlično. Ja ovom mafinu dajem 9.5 od 10. Dugo nisam jeo nešto ovako ukusno. Znači, ako naiđete na mafin sa ukusom hleba od đumbira, obavezno ga kupite i probajte ga. Možda ima u Lidlu, ne znam. Nisam gledao, ali mislim da ovi kolačići od đumbira sigurno imaju tamo. Pepper kak skolor od Göteborgs Kex, kako bi kazao moj nastavnik. Iako se izgovara keks, a ne šeks. Ali svakako bitno je da ima ista 3 slova. Oho, ovo se začućuće lako otvara. Ovo su vam te loptice. Čudnog je oblika. Mislio sam da su manje. Sada ih probamo. I da, usput, ovo je bez ulja od palme, tako da čuvamo palme amazonske šume. Znači, čokolada dominira i ako se malo fokusirate na ukus, možete čak da okusite, možete čak da osjetite malo onaj pepper kaku i čujete kako dobro hrska. Ovo mi ide 8.5 od 10. Nije bolje od mafina. Se otvara. Aha, ima selotejpom zatvoreno. Sad ću da vam pokažem kako da isječete selotejp
varačem za ove pampure. Uzmete ovo, ovaj oštar deo i zakačite selotejp sa time i onda vučete na gore dok ne pukne. Look at life hacker. Oho. Ovo ima puno ovih malih minijaturnih. Nisu imali u normalnoj veličini. Ali i minijaturne funkcionišu. Valjda je okus isti. Sada možete da odložite vaš pampur. Ne pampur, nego otvarač za pampure. I da otvorite ovo. Znači ovo vam se liže kao lizalica. Ne, moguće. Uspela sam zubima da otvorim. Aha. Evo vas naučim nešto. Uvek se liže donja strana prva ovako. Osjeća se mint, mentol valjda. Osjeća se mint i šećer. Ok, ja ću ovdje završiti video, tako da se mi vidimo u nekom sljedećem. Ćao!